Toré ail mikká cári kiní di, añár loi dahá goríbolla. Hoi ki? Fúinni de 5 lak tiya horzá fadde beça eggúa loi tui gúror goi. Aññí hóbor loiyóre saiyí, ítattú already duwá bou dáiyoi. Kiyólla ítar kelor mazé bol nái de tolla. Tiya foicár lalose tin baiccár maa eggúa biyá gorí félailám. Ehón ór bari zaiyóre saidde fua ibá añáttun aró dhoóñr. Duwá biyá gorí bicí hostot así. Hoi ki? Uggúaye muto homol berai, ar uggúaye kete berai fade. Fadanilla buli hoódde ar mutanir bacóllai. Ek sátta foijjonto bát hái no farir aññí. Furúc hondilla asé de? কিছু কিছু পুরুষ আছে চোখ দেখিলে চিনা যায়। Suk dekíle siná za de? Ki siná za de? নতুন প্রেমিক পাইলে তারা পুরান প্রেমিক ভুলি যায়। Óne ki? Ó ma, ín to aijja fúinni de añára, yar age no fúni to. Ze beçi biyar fore mon fran dine songsar goitto sai. Toi saiye kene diya? Ítara ki hontú guná goijjé niki? Duniyait zargó beçai beibar kualor mazé zule de. Óne ki? Toi giya goró na, kualor mazé no zuta fán az goró. Ar ze beçi biyar fore tin sair beçar loi hotá hoó mani. Tin sair beçar loi hotá hoó de? Toi endilla gunor kualot keén de? Coritror honó thík nai. Azaror basá ze beçagu asé ba. Accá, tóile íba azaror mazé ki ói zagói de? Bák ói zagói de na? Bála coritror. Ei beçagu fai zagói de íbai. Ó.